Makha chathajarakkadawriba asina umangda urire. Cochin haiba kansigi manungda lairaba senglaba umang amani. Umang asigi manungda urireina umangi lairembigi masak lauduna maung thupna lairi. Kari gumada saran mana tarlaklabi saji amongumna mamit tathakna tungahna yengi. Kari gumadana nungsi maisak khang bangamdraduna malem thakta ona thoina kapli. Kari gumadana langdagi nanthokhtuna paithoraklaba tenawagum nungsa thabet holi. Kari gumadana chingnungdagi tamnagumna mathana taukhong pakhong nakta rasmandalgi mapanda lehau leiren pambi makhongda phamduna khonjel nemna isai sakli. Sakliba lamaise athapa chingda muchak khiganiko mathanata ahing tanglo thangjilaktuna. Taraklaba nungdolikla lamaidi lakanungda chakpa hengalai maisak phaba. Ahing tanglona thangjilaklaga nungdon liklana taraklaga achauba rasmandol pukri ase lu hendraba sumhosagumna saktarari. Nganu thangongna nungdang waram yaure haiduna nungsi maisakna kangsilaklaba aigi pukning pukri manungsida pairakhigadrane nganu thangong saktarakhigadrane amu hanna nungsi maisakna kangsilaba aigi pukninggi leikol manungda songlakhigadra mayol anauba yening hunma matam yorokpa mitna yengjaningba mangaire maithong thambaldi udare nakongna ngaijabada mangaire nungsi mapaudi thungladredo isai ngahak sakluraga lehau leiren pambi makhongda changsilakle hairai he lehau leiren pambi nangdi awangbu upalni pamubabu ulakpra nangsu aigumna laibak thirabini aihakna khulakki atyachar khang bangamdraduna narakta selakpa asigumna nahaksu mirakta satlabadi nasa thudekani haina kiduna chingyada achikpalamda satlaribani nangna phana lotuna su kadaidagi hingadage nasakna nangi langnido nanamna nangi yeknabani malangba asisu nangi yeknabani aigi paw amatang pamubada tambiu hairabadi thawoina tabide aduna lotuna leijariba lehau nangi nungsiba leinam hungkhiduna mi khudingmak nangi leifam taklure leinam nungsibadi khangba ngamde pukninggi nungsibagi wadi khangdana kansigi pakhangsingna nangi nasan thudeklaraagani apomba lei hektoklaragani adudagi rasmandal mapan tana lakle kapna hairai he rasmandal matam amada yamna luramba do hujikti kari tawduna somotlabagene kansi lairembigi awaba uduna nangsu awaba phije setlabra nangi inglaba isingna aigi lakanungda sakliba maisak ase amukta mulhanbiyuba asi haiduna masada ising khujok chaikhalakle asum tawna leiringai matam asida lambi mayada nupa macha amana baton puduna chatpa ui nupa macha adubu kauraduna hairai lambi chatpai bungo nasadi choktharaduna kanchiromda mamai onsiladuna kari khalibage lau kansigi mahausagi ningthiraba phajabasingse amukta yenglako mahausagi konung ado asong manarak oikhre haiduna napungningsda kiganu amuktangdi changlaktuna yengu achikpada santi lei haiba khangani ahanbada rasmandalgi luraba laijada thaibong thainau haijanga loinana chingi mami tariba asi ugani khara changsinduna mana punglaba hainau makhongda phamu isang sangna horiba tingthau mathaktang aktang pothau rasmandalgi inglaba ising marikna chotlaba kanchi lehau leiren gathengna leinam nungsiraba makharomda silakpa nungsitna nungi humang soba kohangani una pungba marakta khonglakpa chiklagi nungsiraba khonjel tabada nangi awaba kokani pukri manungda khoimuna naithatlaba thambalgi leina kelakpa ubada mifam hongba yararoi madu punamak yenglaga khalu masi mahusagi kancipurni wa kaya maromase hairuraga nupa macha aduna hanglai ibungo nangdi kadaida chatkege kancigi anauba kari pau tabage nupa macha aduna khumai handakta lairik tamubadagi thorakpa Rajkumar Biren ado Rajen Kabirajgi macha nupiga heng luhonggadawri adugi baton tawba chatlibani kancigi anauba pau thodokpa tade aina taba haibamaktabu urirei kobi nupi macha ama daku singna phaduna manghankhre amasung madugi wabana magi mamasu sikhre
ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯥꯈꯨꯟꯕ ꯕꯨꯕꯣꯟ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯩꯇꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯂꯕ ꯂꯐꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯊꯛꯇ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯆꯥꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯇ꯭ꯌꯥꯆꯥꯔ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯖꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯟꯊꯔꯨꯔꯒ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯤꯍꯧꯕꯁꯦ ꯈꯤꯕꯤꯛꯅ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯔꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯩꯇꯦꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯇꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯤꯞꯄ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕꯤꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯡꯂꯧ ꯁꯛꯐꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯕꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯎꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯃꯛꯁꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯑꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯛ ꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯕꯒꯤ ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯍꯥꯟꯃꯈꯩ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯣꯜ ꯇꯦꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯔꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯨꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯁꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯦ ꯔꯥꯖꯃꯟꯗꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯒꯔꯚꯗ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯆꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯃꯟꯗꯜꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯛꯁꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯒꯥꯏꯔꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯐꯪꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯗ ꯁꯨꯇꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥਠꯛ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯌꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯥꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯂꯕꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯕꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯐꯪꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯇꯥ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯆꯔꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯧꯕ ꯊꯔꯣꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯁꯥꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯗꯥꯗ ꯐꯖꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯂꯕꯤ ꯊꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯃꯍꯤꯡ ꯀꯥꯔꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯕꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯀꯨꯟꯇꯂꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯉꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯝ ꯌꯧꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯤꯊꯍꯧꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯂꯥꯃꯩꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯎꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯂꯕꯤ ꯎꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯃꯥꯅꯨꯡꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯣꯡꯖꯔꯤꯕꯤ ꯇꯝꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯆꯔꯤꯕꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯈꯥꯡꯖꯔꯕꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯅꯣꯡ ꯅꯪꯂꯕꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯂꯩꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯜ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯎꯄꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯜꯂꯕꯤꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯔꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫